Багъалы тарихчи эгечим Айдынланы Фатима. Тюбеп къалгъанма да, машаллах. Фатима, тынч-эсенмисе, не эте тураса? Эй, мен билеме сен, олтур, олтур, джаным. Кел, джууукъ бол, олтуртайым. Сау бол, джаным, кёзюм. Байдымат уллу эгечибиз. Джангур башланнганды да, юйге да барырбыз сагъатлай. Былай хауада чегерим келе эди. Фатима, мен билеме сен ма былай ёткюр тарихчи болгъанынгы. Къарачай миллет ючюн кимни да джыртып аллыкъса, ма былай дюнг-дюнг деп, терс сёлешгеннге. Аллай бир джакълайса къарачай миллетни, къарачай тилни, къарачай адеплени, адетни, адабиятын, несин да. Шо бир ма тарихчи болгъанса, сен институтну бошагъанса, ну, орусча историксе. Ма бу тюрк миллетлени юсюнден, тюрк халкъланы юсюнден былай ол джюрегингде къайнап тургъанны бир айтсанг а. Тюрк миллетлени бирлешгенлери сагъатда ол байрам иш барады. Тюрк миллетлени, бизни миллетге тюрк миллетлени ичинде кёп религиябыз бар, кёп неме, диалектибиз бар. Аланы бизни башха этерге кюрешип, кюрешген адамла да барла. Бир-бирибизден айырып, тарихибизни да башха этерге, миллетибизни да башха атларгъа барла сюймегенлерибиз. Сора кимле, вот къайсы, биз Сюремде тюрк миллетлеге кимле къатышалла биз Сюремде? Къыпчакъ Сюремге къошулгъан эки раса барды. Среднеазиатский, къыргъызы, къазагъы, бизни немеге къошулалла, къыпчакъгъа. Бери озсакъ, Россиядагъы татар, чуваш, къырымтатар, ногъай, къумукъ, къарачай-малкъар. Ну, барлымы башха миллетле? О, ма ала бары да къыпчакълагъа къошулады. Огъузлагъа бизге тилибиз, адетибиз, тилибиз да бир кесек башха тюрлю огъуз неме. Огъузланы Биз огъузлабызмы? Огъай, биз къыпчакъбыз. Огъузлагъа къошулгъанла, огъуз немедегиле, ол юзбек, тюркмен, азербайджан, Турция. Ала не? Аланы диалектлери башха, адетлери бир кесек башхаракъды. Ала бирчаракъ, бирчаракъ, ала. Ала бирчаракъ урупла. А бизникиле бирчаракъ. Къыпчакъла бирчаракъ урупла. Ну, къыпчакъла неме болгъанла, более аскерчиле, къазауатчыла, аллай тукъум болгъанла, ну, юрюгенлери, ишлери больше неме, кёбюсю неме болгъанла, аскерчиле, къазауатчыла. Сора? Бизни къарачай миллетни тарихибизни Кавказдан бурундан келген этмейин, джангы келгенле этип кёп кюрешгенле барла миллетле. Ол миллетлени ичинде аланы тарихибизге къаршы болурча доказательстволары джокъду. Тарих бла джокъду доказательстволары. Ала кеслерича чыгъаргъанлары кёпдю. Джаулукъ этип чыгъаргъан. Доказательство биз аландан болгъаныбыз биринчи, алан миллет ат юсюнде аш ашап, ат юсюнде къакъ эти бла немени, немеге салып тургъанла да, териден неме этип, бурдюк дейле, къарачайча болгъан сёзюн да унутханма. Къапчыкъ. Къапчыкъдан айран къуюп, атны юсюнде ашап ётгенле къакъ эт бла немени, аны айтылады. И бурундан келип къыпчакъла ат этни, ат немени, сютню ичип тургъанлары, не иран миллетледен аны этмегенле, ашамагъанла, хуут ашагъанлары иран миллетден болмагъанды, ол аны ачыкълагъан этеди. Ачыкълагъаны ол бизге ачыкълайды. Къарачайны кёчгенден сора бизни тарихибизни бек кючлю талагъанла. А ол таланнганы бла къалмайын, бусагъатда бизни билимлерибиз, учёныйлерибиз, тарихчилерибиз кючлю иш бардырып, ишлерин да, Аллахха шукур, къабыл болгъанла, ишлери да белгили болгъанды. Къарачайны буруннгу былайдан юзюгю болгъаны, тауладан юзюгю, кавказский расадан болгъаны, буруннгу къарачай-малкъарны буруннгу тюрк тилде сакъланнганы ачыкълайла. Кёп бизни тарихибизде кёп зат болгъанды, ачыкъланнган бусагъатда. немеде, медицинаны юсюнде, бакъгъанны юсюнде, оспадан, затдан ауругъанлагъа прививка Къарачайда этилиб тургъан, ол белгилиди. Оспадан, немеден, чечекден ауругъанны чечегине сюекни сындырыб, аны отда къыздырыб, чанчыб, чечек къыпилге, аны сау сабийлеге чанчыб, аланы прививать этиб тургъанла бурун заманда. Тоба, тоба, тоба. Биринчи эшитеме. Хо, аны артдан кеч-кеч Россияда, дунияда белгили багъыучу учёныйле кеч, алимле кеч чыгъардыла Къарачайда ол болуб тургъан затды. Сюекни салыб, башын джюлюб, адамны башы бек ауруса, сюекни ариулаб ичин, отда къыздырыб, бир кесек неме кесиб терисин, аны салыб, сары сууун алыб, сау этиб бакъгъан кёб адам болгъанды. Кючлю медицинабыз болгъанды бизде. Къазахстаннга барыб келгенледе да, Къазахстанда да ёлюб кёб билим. Сюргюннге барыб. Хо, сюргюннге барыб, кёчгюнде кёб билгенли адамларыбыз къырылгъанла, джырчыларыбыз, тарихчилерибиз, адамны аурууун бакъгъаны билгили адамларыбыз. Андан бек аз чачакъ болуб, энди акъырын-акъырын джыйылалла тарихде ишлеген адамларыбыз, учёныйлерибиз, тарихчилерибиз, ала джыйыб, китабчыкъла чыгъаралла. Сау къаллыкъла, ишлейле, кючлю ишлейле биз адамла. Ну, ол тюздю, Фатима эгечим, китабла да чыгъаралла, былай джыйылыулада, былай, къалай айтайым, аз адамла, ну, не кёб джыйылсала, 50 адам болсун, сёлешелле, ушакъ этелле, айталла. Ну, ол азды да, къалай кёресе, эгечим, ма бу мектеблеге барыргъа керекмиле, ма бу алимле, назмучула, джырчыла, хапарчыла, бош алай, бош да демейим, джылы келген къарт адамла, сюргюнню сынагъан, кёзлери бла кёргенле, сынагъанла, джыламукълары бла бирге гырджынларын къабханла. Ма ала терк-терк школлагъа барыргъа керекмиле, бармайла, аны ючюн айтама. Некди былай бизни болумубуз? Бизни китаб джазгъанларыбыз, китабчыларыбыз, тарихчилерибиз, белгили адамларыбыз, апендилерибиз школлагъа да барыб, уллу тамада школлагъа да, къалай айтайым, высшее образованияда окъугъан адамларыбызгъа да барыб, адетни, намысны юйретирге тыйыншлыла. Бизни адетибиз, намысыбыз бек унутулуб барады. Ма бусагъатда уллу юйле ишлейле, ресторанлада къууанчларын этелле. Ол юйлерин да кимге этгенлерин билмейбиз. Аны да юйюнгде алгъыш этселе, Аллах къууанчынг кёб болсун деб айтылады. Ол къууанчны юйде этдирмейле. Ол къууанчны тышында къоялла. Къууанч тышында, къыйынлыкъ юйде болады. Анда да кёб адетлерибизни бузалла. Ол энди эр кишиле аны кёлтюрюб, аны айтыб тургъанла, уже олну кёлтюрюб айтханла кёб болгъанла. Аллах айтса, ол адетлерибиз да къалыб, бизни юйледе къууанчларыбыз барырча, эски адетлерибиз, ашхы адетлерибиз къайтыргъа, Аллах айтса, болур. Ол сыйырымла уже кёлтюрюлелле. Амин. Бизни адетибизни да унутдургъан, нени да къурутдургъан, ана тилни билмеген, анасыны тилин билмеген адетин, затны унутхан этеди. Анасыны тилин билмеген адетин да унутады, уллуну, кичини да унутады. Намысны унутсала, намысы не да, не игилик да намысны юсюндеди. Намысын да унуталла. Аллах миллетибизни намысын да, адебибизни да, адабиятыбызны да Аллах сакъларча буюрсун. Уллуну, кичини сыйын кёрюб, бир-бирибизни терсни кёрсек, атламайын терсге, терс деб урушуб, игиге къууаныб, бир-бирибизни ёрге кёлтюрюрча Аллах этсин. Амин, Аллах. Сау бол, Фатима эгечим.